Hola a todos, bienvenidos a Mundo de Perros. Hoy hablaremos de el pastor alemán. El pastor alemán se origina en Alemania. La raza es de cruces de perros nativos de Alemania. No se sabe con exactitud cuáles fueron, pero en 1899 se creó el Club del Pastor Alemán. El carácter del pastor alemán. El pastor alemán es un perro muy equilibrado, seguro y confiable. El coraje de estos perros es legendario, lo mismo que su instinto de defensa. Es por esto que el pastor alemán es uno de los perros más solicitados para la guardia y protección, ya que tiene una predisposición natural para estas tareas. Las características del pastor alemán son: tiene una esperanza de vida de 9 a 13 años de vida, tiene una altura el macho de 60 a 65 centímetros, la hembra de 55 a 60 centímetros, pesan entre 30 a 40 kilogramos los machos y entre 22 a 32 kilogramos las hembras. Los colores son negro, negro y canela, sable con negro, fuego con negro, fuego y negro con plata. Bueno, esto fue Mundo de Perros, espero que les haya gustado y nos vemos en el siguiente video.